nikmat ketika Allah mengeluarkanku dari kesyirikan menuju Islam, menuju Tauhid. Ini nikmat pertama. Nikmat kedua, Allah melindungiku dalam keislamanku dari mengikuti hawa nafsu. Dalam berislam. Hawa nafsu itu ya kesukaan. Segala yang menyelisih sunnah itu hawa nafsu. Baik itu dibangun dengan logika, baik dibangun dengan rasa atau berdasarkan suka. Artinya beliau mengikuti sun, sunnah dalam berislam. Yang pertama nikmat dikeluarkan dari kesyirikan menuju Islam, menuju tauhid. Yang kedua nikmat ketika sudah Islam terpelihara dari mengikuti hawa nafsu. Terlindung dari mengikuti hawa nafsu dalam beragama. Artinya Orang yang terlindung dari mengikuti hawa nafsu berarti dia mengikuti sun, sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sudah jelas dua nikmat tersebut. Nikmat ketika keluar dari kesyirikan menuju Islam. Diselamatkan dari itu. Kemudian nikmat dalam Islam yaitu bebas dari mengikuti hawa nafsu. Artinya beliau mengikuti sunnah sehingga tidak mengikuti hawa nafsu. Ini perlindungan Allah. Ini nikmat Allah. Beliau menyebutkan asamani, Allah melindungiku, menjagaku. Maka barang siapa mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam berarti Allah memberinya nikmat penjagaan agar tidak mengikuti hawa nafsu. Ya. Baik. Ini kita mesti di bab al-farah biluzumi sunnah, bergembira dengan melazimi sunnah dan terbebas dari hawa nafsu hawa nafsu berpegang teguh pada sunnah dan terbebas dari hawa nafsu. Baik, kemudian dalam bab ini ada tiga faedah. Tiga faedah fihi masail dalamnya ada berapa pokok masalah ya atau faedah al-ula yang pertama, faedah yang pertama al-farahu bi sunnah wa ijtinabul ahwa. Ah, ha? wa ijtinabil ahwa. Bergembira dengan melazimi menetapi berpegang teguh kepada sunnah dan menghindari hawa nafsu. Ya. Ya. Di antara bentuk mengikuti hawa nafsu, ketika kita mengetahui sebuah sunnah atau tuntunan ajaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, lalu kita menolaknya dengan alasan tidak cocok dengan kita. Nah, itu hawa nafsu itu. Ya, itu hawa nafsu. Atau tak sesuai, atau tak suka, ya. baik dengan diri kita atau dengan orang banyak. Ya. Nah, ini yang namanya hawa, hawa nafsu. Nah orang yang terhindar dari mengikuti hawa nafsu, hatinya itu sangat tangguh untuk begitu dia menemukan satu tuntunan dia segera kerjakan dia tidak ragu terhindar dari ikut hawa nafsu deh barek koma ha misalnya merokok sih merokok nonton drakor hmm. ini ada pertanyaan pada saya melalui WA tapi enggak tahu ikhwannya bukan ikhwan Solo. ya dari luar lah apa hukumnya orang sudah ngaji masih nonton drakor apa drakor ternyata drama Korea ha, ya Ya, nah, ini ketika dia tahu ini suatu yang haram di sana ada aurat wanita di sana ada uh, apa kecintaan kepada orang kafir ya menyelisihi sunnah maka dia begitu dinasihati dia akan tinggalkan, ya dia tidak mengikuti hawa nafsu, rokok juga begitu ya. yang paling ampuh itu membuat orang berhenti merokok. Adalah takut pada Allah Azza wa Jalla ya, Takut pada Allah Azza wa Jalla Ada orang yang berhenti merokok Ketika ada yang bertanya kepadanya Apa jawab anda Atau jawab bapak nanti Kalau Allah bertanya tentang rokok Langsung imannya itu terbangun dan muncul rasa takut. Dan itu membuat dia meninggalkan rokok. Ada juga orang merokok karena membaca sebuah kitab kecil tentang hukum rokok. Lalu dia tinggalkan rokok. Tidak pakai, tidak pakai lama. Diterapi dulu, dikurangi, dibeginikan, dibegitukan. Ya. Sementara hawa nafsu, Ha, kan tak ada dalam Al-Quran dilarang merokok. Eh, ini orang yang mengikuti hawa nafsu. Apa kita mau dalam Al-Quran semua larangan ditulis secara tekstual? Tidak. Larangan dari sesuatu yang membahayakan saya sudah cukup. Bahkan hadis Nabi SAW sudah cukup. La darara wa la dirar. Tidak boleh membahayakan diri sendiri. Dan tidak boleh membalas bahaya dengan membahayakan yang lain. Ya. Maka segala sesuatu yang membahayakan tidak boleh kita lakukan. Termasuk merokok. Apalagi narkoba. Apalagi minuman keras. Ya. Nah orang yang terlindung dari mengikuti hawa nafsu dan hatinya senantiasa bersegera mengikuti sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka dia harus bergembira dengan nikmat ini. Jangan merasa terkekang. Orang-orang yang Kemudian keluar lagi dari jalur sunnah ini Setelah lama mengaji Kemudian akhirnya kembali kepada kehidupan sebelumnya Bahkan lebih parah dari sebelumnya ya. Ini karena tidak jujur dalam taubatnya Tidak jujur dalam hijrahnya ya. Merasa terkekang ketika mengikuti sunnah Nabi SAW Kita harus balikkan rasa terkekang itu menjadi rasa bergembira Walaupun orang menghina dan meledek, itu sudah begitu sunnahnya. Orang yang mengikuti sunnah itu menjadi gharib, ghuraba. Orang yang asing. Ya. Bergembira menjadi orang terasing karena mengikuti sunnah. Ya. ya. Jangan bersedih. Ya, tapi harus bergem bergembira. Di saat orang banyak tersesat, kita diselamatkan berarti itu nikmat yang luar biasa. Ya. As-thaniyah yang kedua, faedah yang kedua. Al-hidayatu lis-sunnati min a'zami ni'amillahi wa minanihi 'alal 'abdi ba'dal hidayati ila al-islam. Hidayah mendapatkan sunnah ya, atau hidayah sunnah, seorang mendapat hidayah berpegang kepada sunnah. Termasuk adalah nikmat Allah yang paling besar dan karuniaNya atau pemberiannya yang paling besar atas seorang hamba setelah hidayah Islam. Ya. Setelah hidayah Islam, ya. hidayah menuju Sunnah termasuk nikmat dan pemberian atau karunia Allah yang paling besar, yang paling agung atas seorang hamba setelah hidayah menuju Islam. Ya. Ya. Maka tidak ada alasan bagi kita untuk bersedih kehilangan teman-teman karena hijrah. Allah ganti dengan teman-teman yang yang baik dan saleh. Memang berteman dengan orang-orang saleh kita itu bagaikan terpenjara karena tidak bisa mengikuti hawa nafsu. Justru terpenjaranya seseorang ya, sehingga dia terhalang dari maksiat dan dosa, terhalang dari kesyirikan, terhalang dari kekufuran, terhalang dari kemunafikan. Itulah kebebasan yang hakiki. Karena dia tidak diperbudak oleh selain Allah Subhanahu Dia hanya menjadi hamba Allah. Ya. Lihat, antum lihat. Siapa saja yang menyelisih sunnah, dia bukanlah manusia merdeka. Coba ikut satu komunitas, bebas-bebasan. Komunitas itu punya aturan. Sampai anak pang saja yang enggak karun-karuan di jalan, mereka di dalam diri mereka punya aturan. Aturan mereka aturan makhluk. Mereka terikat oleh aturan mereka. Padahal mereka tidak bebas. Mereka hanya ingin bebas dari aturan Allah SWT. Manusia merdeka yang sesungguhnya orang yang mengabdikan dirinya hanya untuk penciptanya. Karena memang berhak Allah di disembah. Hanya Allah yang berhak disembah. Ketaatan kepada selain Allah adalah sebuah kungkungan. Makanya kalau ikut suatu komunitas, kalau tidak ikut aturannya pasti dikucilkan juga, ya nak? Iya. Komunitas mobil, komunitas motor, komunitas sepeda, komunitas olahraga, komunitas hobi dan segala macamnya, ya, pasti begitu. Maka bergembiralah dengan hidayah sun. sunnah. Jangan merasa terkekang. Itu nikmat yang sangat agung. Nikmat yang sangat agung. Ya. Baik, asalisah as yang ketiga. Ahammiyatul ilmi bis sunnah. Wa annahu alamatun ala al-hidayati. Ahammiyatul ilmi bis sunnati. Wa annahu alamatun ala al-hidayati. Yang ketiga, Pentingnya ilmu tentang sunnah. Nah, setelah kita mendapatkan hidayah sunnah, agar kita tetap berada di jalan ini, harus berilmu. Dan agar kita berilmu, harus belajar. Harus bela belajar. Dan kembali anak ingatkan, ya kita semuanya, kaum muslimin, Bermajlis kita sekali eh, Tiga kali dalam seminggu Misalnya itu belum banyak dibandingkan Waktu kita untuk dunia Sementara kita butuh ilmu ini Sepanjang hayat kita Butuh ilmu ini Sepanjang hayat kita Bahkan butuh diulang-ulang Betapa banyak nasihat yang disampaikan Menyentuh jiwa Menghentakkan dada Menggetarkan telinga Saat itu kita terenyuh sadar akan dosa-dosa, menangis karena Allah Taala. Keluar kita dari masjid, kita seakan-akan lupa nasihat tadi. Siapa yang masih bergetar di hatinya khutbah-khutbah di mimbar tiap Jumat banyak yang lupa. Maka pengulangan itu suatu hal yang niscaya. Jangan sampai rasa bosan kita menjadi pintu bagi syaitan untuk menghalangi kita ke majlis ilmu karena ilmu tentang sunnah itu sangat penting agar kita senantiasa berada di jalurnya agar senantiasa berada di atas as mustaqim dan bahwasanya ilmu tentang sunnah barang siapa semakin hari dia semakin berilmu tentang sunnah maka itu alamatun 'alal hidayah itu pertanda mendapatkan hidayah pertanda mendapatkan hidayah Jangan berhenti untuk belajar. Sampai kapan kita belajar? Sampai mati. Sampai sampai mati. Ya. Dan beberapa teman saya ceritakan bagaimana para ustaz pun menghadapi godaan-godaan. Ya. -godaan. godaan untuk tidak mengajar. Kadang ada rasa malas, ya. Dan segala macamnya. Ada perasaan ingin cepat saja mengajarkan ini, semua langsung paham. nanti sehingga jadi jadi ustaz-ustaz semua gitu. Ya kan? Tapi memang harus begitu. Segala kebaikan itu semakin aneh maka semakin berat dia. Maka wajar Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "As-sabir 'ala dinihi kal jamri Orang yang bersabar memegang agamanya seperti orang menggenggam bara. Ya. Antum bayangkan gimana bara digenggam itu. Saya yakin enggak ada yang sanggup menggenggam bara Begitulah pedihnya memegang agama ini. Iaitu, As-sabir ala dinhi kal-qabid al-jamri. Seperti orang yang menggenggam barah. Ya. Jadi penting sekali ilmu tentang sunnah. Maka setiap urusan kita, carilah ilmunya dalam sunnah Nabi SAW. Sebelum kita melakukannya. Jangan melakukan suatu amalan sebelum berilmu. Karena biasanya, orang yang beramal tanpa ilmu. Ketika dia tahu bahwa amal yang dia kerjakan itu salah, dia bukan lagi mencari kebenaran, tapi mencari pembenaran. Lah Takara Joan, abah tanya kau ustad kironyo salah, abah cari ustad nak membantah saya. Ayat, ha, tidak baaat, tidak. Menurut Ambo, kuliah saja. Ha. Ini nak uzbahillah, ini bukan tipe penuntut ilmu yang hak, bukan orang yang mencari kebenaran, tapi mencari pembenaran. Ya. Kalau mencari pembenaran walaupun ayat Al-Qur'an satu Al-Qur'an di, dijelaskan ke dia, hadis-hadis ribuan dijelaskan ke dia, dia tidak akan menerimanya karena dia mencari pembenaran bukan kebenaran. Maka sebelum beramal cari tahu ilmunya agar amal itu dibangun di atas ilmu sehingga tidak ada gengsi untuk mengakui kesalahan dan meninggalkan uh, perkara yang dilarang dalam agama kita ini. Baik. <tuh> Kemudian bab selanjutnya. Sebelum itu saya minum dulu sebentar. Ya. Bab At-tahdhiru minal ahadithin dha'ifati wal wahiyati. Bab ya. Larangan atau peringatan dari hadis-hadis lemah Al-Dha'ifah al-Wahiyah itu juga lemah. Wahiyah juga artinya lemah. Ya. Ini penegasan, diduakan sifatnya menegaskan. Ya. Qala Ta'ala. Ya. Nah ini uh, bab ini juga bab yang sangat penting. Karena di zaman kita sudah sangat banyak sekali orang yang tidak lagi memeriksa mencari tahu ke kitab-kitab ulama atau kepada ulama yang masih hidup tentang apa yang beredar banyak di tengah masyarakat bahwa itu adalah hadis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam padahal banyak sekali hadis yang palsu ya yang bukan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi dikarang orang dibuat orang dibuat ini macam-macam ada orang membuat hadis dengan tujuan yang baik tujuannya baik apa memotivasi orang. Lalu dia buat hadis-hadis tentang keutamaan-keutamaan. Padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengatakan itu. Ya. Ada juga yang buat hadis membela pahamnya, ajarannya, kelompoknya. Ada satu orang sampai membuat 4000 hadis, 3000 hadis, 7000 hadis, ya. Itu banyak. Makanya kenapa para ulama hadis sampai hari ini terus mengoreksi, meneliti ya, kecuali yang sudah disepakati. Maka tidak sembarangan kita kalau orang ngomong hadis kita bilang hadis juga tidak. Banyak hadis-hadis palsu yang beredar di tengah masyarakat. Bahkan sebagian orang yang sudah berceramah, tampil dibuyakan, diustadkan tidak tahu lagi membedakan antara hadis dan ayat Al-Qur'an. Saya pernah dengar langsung dengan telinga saya. Di sebuah masjid, di sebelah rumah orang tua dahulu. Sebelum reformasi. Seorang yang berceramah, apakah dia pengurus atau apa waktu itu. Dalam suatu peringatan yang mereka lakukan di masjid mereka, saya di rumah. Orang tua saya hadir Keduanya Lalu Dengan sangat enteng Dia mengatakan Allah Ta'ala berfirman Innama bu'istu li utammima makarim al Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran ah, Sesungguhnya Innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq Dan ustadznya ataupun buyanya Tak ada satu pun yang mau itu Semuanya mengaminkan saja. Subhanallah. Ya. bagaimana dengan hadis-hadis palsu lebih banyak lagi. Hadis tentang nur Muhammad, hadis-hadis tentang keutamaan bulan Rajab, ya. Dan amalan-amalan yang lainnya yang masyaallah banyak sekali hadis-hadis palsu. Dan para ulama kita sudah menyusun yang perlu kita ketahui agar kita bisa menghindarinya. Agar bisa menghindarinya. Karena maka Ahlus sunnah itu sangat getol meneliti hadis Dan menerima hadis-hadis yang sahih Hadis yang makbul saja ya, Sebagai bentuk penjagaan terhadap Kemurnian agama kita ini Ya Baik Qala ta'ala Dalam surat al-hujurat ayat 6 oh, Dah habis waktunya Belum Ya oh, belum. Hmm. Baik. Ini dijawab sekarang. Uh, ada di HP juga. Insyaallah. Waktu berapa menit lagi? Ndak, waktu berapa menit lagi? Ini 15 menit. Baik, nanti 5 menit lagi ingatkan saya saya ingin masuk pada bab berikutnya dulu. Saya hidupkan dulu sinyal HP ini. Habis itu tutup saja ya. Ha. Huh. Ya.

Itu surat Al-Hujurat ayat 6 Wahai orang-orang beriman Jika datang kepada kalian seorang yang fasik dengan satu berita Maka klarifikasi lah Tabayyanu Carilah kejelasan benar atau tidaknya Tabayyun ya. Ini satu khabar saja harus dipastikan benarnya atau tidak Apalagi orang mengaku hadis Nabi Atau Nabi mengatakan begini Ya, maka lebih patut lagi untuk dicek kebenarannya Dan ini keutamaan Islam Ada sanat dalam ilmu Islam ini Sehingga dengan itu bisa terpelihara kemurnian Islam Ini luar biasa ya, Perjuangan para ulama hadis Meneliti riwayat-riwayat yang sampai kepada mereka Dan mereka meneliti orang-orang yang meriwayatkan hadis-hadis tersebut untuk memastikan kebenarannya apakah benar ini dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam atau bukan maka lahirlah ilmu hadis itu untuk menjaga kemurnian is Islam agar tidak semua orang berkata hadis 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 ya dengan mudahnya padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak tidak mengatakannya maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan Ya, dalam as-sahihain dan dalam kitab-kitab hadis yang lain man kadzaba alayya falyata'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar barang siapa yang berdusta atas namaku dengan sengaja hadis palsu ya. maka hendaklah dia mengambil tempat duduknya di neraka dosa besar ya dosa dosa besar dan alhamdulillah kita tidak lagi terbebani tugas yang berat sebenarnya. Kenapa? Penelitian hadis ini sudah disusun oleh para ulama hadis, sudah dihimpun dalam kitab. Coba seandainya hadis ini tidak dihimpun dalam kitab, tidak dituliskan dalam bentuk kitab, tapi mereka terus merewetkan dengan hafalan. Hah. Bagaimana kita kira-kira? Apa nasib kita? Kita hadis arba'in aja belum hafal. Satu juz saja belum hafal. Bagaimana seandainya Al Quran juga tidak dituliskan dalam mushaf, hmm. sehingga dengan itu bisa dipertanggungjawabkan hadis-hadis mereka dan diteliti orang-orang yang meriwayatkan uh, hadis tersebut. Ya. Baik. Kemudian beliau membawakan hadis Samurah ibn Jundab radhiyallahu anhu. 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa 'an samurtabni jundub au jundub sebagian juga radhiyallahu anhu 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa nabi dari nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau berkata bersabda man rawa 'anni haditsan ya wa huwa yara annahu kadhibun fa huwa ahdul kadhibina ya hadis riwayat imam muslim dan Imam Ahmad juga Imam Ibn Majah direka oleh Imam Muslim dalam muqaddimah kitab sahih beliau artinya apa bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man rawa barang siapa yang meriwayatkan anni dariku sebuah hadis satu hadis wa huwa yara dan dia tahu bahwasanya hadis ini adalah dusta atau ya bukan dariku lalu dia menyandarkannya kepada aku فهو Ahadul الكاذبين maka dia termasuk salah satu pendusta Maka barang siapa yang tahu suatu hadis palsu hadis itu adalah dusta atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tidak boleh meriwayatkannya untuk kecuali untuk memberitahu manusia ini hadis palsu Tidak boleh dia mengajarkan manusia bahwa ini hadis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam padahal dia tahu itu hadis palsu Bahkan untuk memotivasi orang beribadah tidak butuh. Islam sudah sempurna. Dengan apa yang hak dan yang benar dari Al-Qur'an, dari dengan Al-Qur'an dan apa yang sahih dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah cukup untuk memotivasi. Tidak perlu motivasi buatan untuk menambah ya. Agar kita bersemangat beribadah. Dibuatlah fadilah-fadilah palsu ya barang siapa membaca ini sekian ribu kali baginya begini dan begitu ya macam-macam dibuat ya hadis tentang oh puasa atau ya puasa di hari pertama bulan rajab saya pernah dengar khatib ya tapi tidak saya tidak bisa saat itu memberikan peringatan kepadanya nah situasinya uh, tidak memungkinkan saat itu saya masih di toko itu. Seorang khatib di sebuah masjid di kota Solo berbicara. Barang siapa yang berpuasa hari pertama bulan Rajab. Maka diampuni baginya dosa sekian tahun. Hari kedua sekian, hari ketiga sekian, lalu sampai satu bulan, lalu sampai hari terakhir. Ini jelas hadis palsu. Ya. Tidak ada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tentang bulan Rajab satu. Bahkan Ibn Hajar Al-Asqalani mengatakan sekitar 28 hadis tentang keutamaan bulan Rajab itu tidak satu pun sahih. Ya. Ya. Maka barang siapa yang sudah tahu suatu hadis ini palsu, ini bukan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Lemah yang lemahnya itu tidak bisa ditolerir. Seperti rawinya ada yang pendusta. Maka tidak bisa ditolerir riwayatnya. Maka dia tahu lalu dia menyampaikan kepada manusia tanpa memberitahukan bahawa ini adalah bukan hadis yang yang benar dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dia ahadul kadibin, salah satu dari para pendusta. Nauzubillah. Jadi ini bukan perkara mu mudah. Ya. Dengan niat yang baik sekalipun untuk memotivasi orang, ya, Baik, baik. Masih sudah lima menit lagi, belum? Masih lanjut? Ya, kita lanjutkan. Lihat bagaimana ini seorang tabi'in, Amr ibn Maimun, rahimahullah, mengkisahkan bagaimana para sahabat itu sangat berhati-hati merewetkan. Walaupun mereka tahu. Kalau sudah ada yang merewetkan hadis dari Nabi SAW sebagian sahabat, sebagian yang lain menahan diri. Walaupun mereka sangat tahu, mereka juga mendengar Ya. Makanya kita kalau belajar tentang ilmu hadis, kenapa tidak banyak sahabat yang meruayatkan? Artinya bahkan sahabat-sahabat yang utama seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, kenapa bukan mereka yang paling banyak meruayatkan? Ya. Karena kehati-hatian. Nah, salah satu kisahnya adalah kisah yang disampaikan oleh seorang tabiin muridnya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Dan Ibn Mas'ud termasuk yang banyak sebenarnya. Tapi itu sudah sangat berhati-hati beliau. Masih kalah sama Abu Hurairah. Ya. Wa'an Amrin Ibn Maimunah Ya, kala. Kanat la tafutuni ashiyat khamisin illa ati fiha Abdullah ibn Mas'udin. Fama sami'atuhu yaqulu li syai'in qattu qala Rasulullahi hatta kanat dhata ashiyatin faqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya dari Amr ibn Maimun ia berkata tidaklah pernah aku melewatkan satu petang Kamis pun ya kecuali aku pasti mendatangi pada petang itu datang kepada Abdullah ibn Mas'ud ya, ini sekali seminggu ni beliau datang pada petang Kamis ashiyah itu petang juga asyiah itu petang sampai hilangnya syafaq itu mesti dihitung asyiah ya maka fama sami'tuhu yaqulu li syai'in qattu aku tak mendengar beliau mengatakan sama sekali qala rasulullah artinya sangat jarang beliau mengatakan itu artinya meriwayatkan dari rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau tidak berkata qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak jarang meriwayatkan hatta kana dzata ansyiyatin sampai pada suatu sore suatu petang ya beliau berkata faqala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau meriwayatkan satu hadis gitu namun di sini tidak diceritakan hadis yang mana yang di beliau riwayatkan qala maka Amr ibn Maimun mengatakan apa yang terjadi pada Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu beliau begitu beratnya meriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam karena takut Karena kehati-hatian jangan sampai menisbatkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sesuatu yang bukan dari beliau. Ya. Fagrau rakat ainahu. Mat kedua matanya itu berlinang air mata. Ya. Berlinang air mata meriwayatkan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanta fakat audajuh dan tegang urat lehernya ya wadaj itu tu dua kalau kalau kita sedang marah atau mengangkat suara uh, ee orang minang tagang basi tagang orek liya. ha nah, nak ha nah, tu tagang orek liannya ah uh, ni dan yang dua di sini ni alwadajan ini ya eh, intinya wanta faqat audaju urat-urat lehernya tegang kerana kehati-hatian dan ketakutan beliau hmm Wa ana ra'aituhu mahlulatan aw za azraruhu. Dan aku melihat kancing-kancing bajunya atau buah bajunya itu terbuka. Dan ini termasuk sunnah sebenarnya. Dalam satu kitab uh, At-Tuh aduh lupa nama kitabnya uh, tentang sunnah-sunnah yang terlupakan ya. Yeah. Kalau tidak salah At-Tuhfah as fi Sunan Al-Mansiyah. Ya, di situ salah satu sunnah yang jarang dilakukan sekarang adalah membuka kancing baju. Ya. ya membuka kancing baju. Sampai seperti itu para sahabat. Tidak selalu di, selalu necis begitu. Tidak. Ada saatnya. Di, dibuka. Baik. Wa qala au mislahu au nahwahu au syabiha bi asyabih bihi. <tuh> ya. Artinya. Uh, Begitu keadaan Ibnu Mas'ud dilihat oleh Amr Ibnu Maimun ketika meriwayatkan sebuah hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam karena kehati-hatian beliau. Padahal beliau mendengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Beliau tahu itu hadis, itu ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi beliau sangat berhati-hati. Dan begitu ketakutannya dan mungkin juga kerinduan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecintaan ya. Beliau sampai menangis dan tegang urat-urat leher beliau ya. Baik. Insyaallah waktunya tinggal 5 menit. Ada pertanyaan ini. Insyaallah dari pemirsa Surau TV dari Elvi Sofia Padang. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa hukumnya memakai mukena selain warna putih dan mukena yang bermotif? Sel warna dalam mukena itu ya itu adalah lebih baik yang gelap sebenarnya karena lebih menutupi kalau putih kadang membayang ya membayang terbayang tubuh di di balik kain putih tersebut kecuali yang tentu tebal ya boleh tidak ada ketentuan warna sebenarnya ya namun yang bermotif jangan karena itu mengganggu nah ini perlu para produsen mukena yang membuatmu kena dengan kadang ya pakai motif bunga-bunga, batik, ukiran ini. Ini mengganggu orang salat. Yang terganggu orang yang di samping dan di di belakangnya pasti karena lihat motif mukenanya. Ya. Nah, gitu. Apalagi gambar makhluk bernyawa dan segala macamnya. Ya. Dan pakaian wanita muslimah itu sebenarnya adalah pakaian yang benar itu pakaian yang bisa dipakai untuk salat Hmm. Tanpa mukena pun dia pakai pakaian tersebut layak untuk solat. Memenuhi syarat untuk dipakai solat. Itulah pakaian muslimah yang sesungguhnya. Ya. Baik. Jazakallah khairan wa khairan. Dari Ibu Sri Bandung, bolehkah kita yang sudah mengenal sunnah duduk di majlis yang bukan sunnah? Jazakallah khairan. Ya. Hmm. Apa jawabnya ini? Hmm. <laughs> yang menyelisihi sunnah benar apa salah? Salah. Ya. Lalu apa pantas orang mengaku sudah mengenal sunnah lalu dia tahu sebuah majlis yang menyelisih sunnah dia duduk di dalamnya. Bagaimana jika kita misalnya, ya, dan ini tentu dilarang oleh para ulama kita. karena itu apa? meracuni akidah kita kembali. Ya. Andaikan Bapak-bapak, Ibu-ibu sudah mandi bersih, mengkilat, tidak berdaki, lalu ada orang berkubang atas nama toleransi ikut berkubang. Kotor apa bersih? Pasti ikut kotor. Bukan orang dalam kubang yang ikut bersih tapi kita yang ikut kotor. Ya. Maka perhatikan, larangan ini bukan karena merasa benar sendiri tidak. Tapi kebenaran itu memang harus berpisah dengan kebatilan. Karena kalau bercampur maka tidak jelas lagi mana yang hak dan mana yang batil. Inilah yang dinamakan syubuhat. Perkara yang samar, rancu, yang mengaburkan yang hak dari yang batil. Sehingga orang menganggap yang batil juga hak. Yang hak dianggap batil. Dan lihatlah sekarang. Ya. Banyak yang menyimpang. Karena. Karena menghadiri majlis-majlis yang dia sudah tahu. Ya. Majlis yang menyelisih sunnah. Jangan takut. Ucapan dan hinaan manusia. Manusia terbaik. Sayyidu waladi Adam sudah lebih dahulu dihina ketika beliau sallallahu alaihi wasallam mendakwahkan tauhid sudah dituduh macam-macam dituduh pemecah belah ya dituduh membuat-buat ajaran menghin ya ini enggak pernah ada sebelumnya kok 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 sekarang saja adanya nah, sudah sampai. beliau sudah dituduh lebih dahulu kalau betul-betul mengikuti nabi sallallahu alaihi wasallam lalu kenapa takut bukankah beliau tidak takut juga dengan ucapan-ucapan manusia, ya, jangan sampai rusak nikmat sunnah ini atas nama toleransi. Ya. Baik. Jazakallah khairan, Jazakillah khairan. Ya, sudah habis waktu kita? Ada satu lagi, masyaAllah. Hmm. satu saja. Baik, ini pakai bahasa Minang nih. Masya Allah. Semoga saya bisa membacanya dengan lancar. Assalamualaikum. Sebenarnya ini ini perlu saya ingatkan kepada kita semua. Menulis salam itu harus lengkap enggak boleh ASS. Apalagi bahasa Latin, ASS itu bahasa Inggris. ASS itu ah itu yang kita gunakan dua daging di belakang untuk duduk itu. Ah. Itu bahasa Inggris itu. Sementara dia tertulis dalam bentuk Latin. Ini harus saya ingatkan. Tulis salam secara lengkap. Siapa yang pernah WA saya pasti begitu. Kalau jawab salam lengkap semua saya tulis. Salam juga lengkap, Tidak pernah saya singkat. Karena itu doa. Antum gimana kalau saya singkat semua? Misalnya Pak John P J B K Pak Kapak. Ya, kita anggap beliau belum tahu ya. Kita jawab salam yang Nama Suburni, alamat Meninjau Buya. Awak kabatanyo tahun 2008 pas umur anak awak setahun diponis dokter anak hernia sedangkan dalam keadaan kos sulit jo ekonomi awak punya kawan katonyo ado yang bisa mau be anak awak di awak ka gereja dek pendeta awak disuruhnyo mengarajokan cara orang sembahyang di gereja awak diam se sudah orang sembahyang di gereja tibo pastor dipaciknyo kepala awak dibaconyo bunda maria yesus kristus pokoknyo segala dibaconyo yang kau awak tanya tak masuk murtad awak ko demi Allah awak lain mengucap tapi sekali tu nyobuya tolong awak buya terima kasih banyak ya kalau sudah kembali bertobat Allah menerima tu ya. ya kalau sudah bertobat dan tidak lagi mengulang ini program pengobatan gereja ini adalah program pemurtadan Makanya, kesehatan, ya, salah satu nikmat yang ketika banyak orang yang sakit atau hilang kesehatannya, dia menjadi banyak melakukan kesyirikan. Kepenting kita belajar agama. Ya, kalau ridho dengan ini seharusnya dia keluar dan tidak pergi ke gereja. Maka cukup bertobat, perbarui syahadatnya, ya, Allah menerima tobat hambanya. Dan ini juga sekaligus membangkitkan kepedulian kita sesama muslim terhadap saudara kita yang kekurangan. Ya. Jangan sampai kekurangan mereka menjadi pintu bagi syaitan untuk memurtadkan mereka. Maka jangan pelit. Ya. Bersedekah uang habis. Habis menurut mata kita. Tapi Allah melipat gandakan sampai 700 kali lipat. Aneh manusia. ada investasi keuntungan 30 persen per bulan segera invest tahu-tahu ditipu Baru ulang ditipu masih saja suka ditipu Allah tawarkan bersedekah 700 kali lipat kialu seorang pengurus masjid di depan matanya dia melihat dia mengalami dia bercerita pada anak langsung masjid itu saat itu butuh dana menyempurnakan pembangunan Orang yang pulang rantau dan kaya raya. Lalu dikasih tunai rp ribu rupiah. Nah, saat itu masih besar rp ribu rupiah. Ya. Yeah. Lalu beberapa, langkah dari pengurus tersebut datang lagi orang minta donasi kepada orang kaya yang ngasih lima ribu tadi. Yaitu acaranya adalah konser musik. Konser tadi dikasih rp puluh ribu rupiah. Coba lihat. Pengurus tadi masih melihat. Sakit nggak? Sakit. Ya. Untuk yang 700 kali lipat hanya 5.000 rupiah. Untuk dosa yang menjerumuskan banyak orang dalam dosa 50.000 rupiah. Ya. Jadi ini juga PR bagi kita, so, saudara kita di uh, Maninjau ataupun di mana saja. Jangan sampai ke, ketidakpedulian kita membuat saudara kita akhirnya terjerumus dalam. jerat-jerat uh, jerat -jerat pemurtatan oleh orang-orang kafir. Ya. Nah, maka cukup bapak ini atau ibu ini mengucapkan kembali ya bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala ya jika dia tidak ridha hatinya saat itu maka hendaklah dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjaga keimanannya dengan belajar agama yang hak ya belajar tauhid dan sampai gadaikan iman demi kesehatan ya meninggal dalam keadaan beriman karena suatu penyakit surga balasannya insyaallah baik demikian mohon maaf barakallahu li wa lakum subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh